Nanganak na po si Blacky. Ara, ang anak ni Blacky ay kay puro itom. Puro black, ano brown gamay. Tulo ka buok. Ay, purya buyag, dagko sad. Ati mana na imo anak Blacky ha? Goy, kadaghan na itong pakanunon ini. Blacky. Ati mana na ha? Oh, na, kana, pinangga ganyan yung mga anak ko. Na, nagtutoy pa na. Ogoy, unom ka buok. Anak ni Lenny tulo, anak ni Blacky tulo. Ay, purya buyag. Oy, agoy, ka-cute. Agoy, ka-cute ba, ana? Oy. Agoy, ka-cute. Purya buyag. Kana patutya imong anak. Kumana man kagkaon. Purya buyag. Nawa ka tutoy. Wa ka tutoy ang usa. Timana na imong anak Blacky ha? Ati mana? Na, purya buyag lang. Dagko ra ba sa kayo yang anak. Da, ganahan ka diha.